Penillion. Colli iaith a cholli urddas, colli awen, colli barddas, colli coron air cymdeithas, ac yn ei lle cael bratiaeth fas. Colli'r hen a lawon persain, colli tanau'r delyn gywrain, colli'r corain diaspedain, ac yn ei lle cael clebar brain. Colli crefydd, colli enaid, colli ffydd yr hen wroniaid, colli popeth glân a thelaid, ac yn ei lle cael baw a llaid. Colli tir a cholli tyddyn, colli elan a thryweryn, colli cleirwen a llanwddyn, a'n gwlad I gyd dan ddŵr llyn. Cael yn ôl o borth marwolaeth, can a ffydd a bri'r heniaeth. Cael yn ôl yr hen dreftadaeth a Chymru'n dechrau ar ei hymdaeth.